Karl Møller angajoqqakkut aasiit igaasakkulullarnerami. 1950-ip sanerluinnaani nunatsinni uiarsiortut portulereersuat 45 fodit missaannik takissusilik angallatigaat ateqarporlu Ussing. Taamaalluni aasiit Sisimiuniit Maniitsuliarluni Itillimut pisimavoq ilisimasortassaminillu piumalluni. Angussuaq inuutsaruttortoq angallateqaraluarluni angalasunut pingaartumik Maniitsup tungaanukartunut assut ilisimasortaarusuttartoq qangali ilisimasortassarsiareerpaat piumaqimmammi. Itillip avataatungaaniipput immaqa 2 kilometerit missaanni avasitsigisut ikkarlussuit qaarujuttuunatik tinupaaluttut assullu ikkarliffigissagaanni iluarfiugunanngitsut ateqarput Avatarpaat. Itillimit aallaqqaaramik umiarsuaqqap naalagaa aquppoq. Taanna ilisimasortaangaaq tulluusimaavilluni umiarsuaqqap qaavaniippoq, suullu alutornarsinnaasut misissorujoorlugit. Pisariaqalerpat aquutaa tigujumaaramiuk. Aallaannavillutik naalagaata motorip ingerlanissaa tigusippaa. Mannalumi silagissuaq upernaakkut qaammatit piisaarnarnersaat qaammat juuni. Kuannit naaruttorfiat tikeqqammiit amisorsuit ingerlaarfiat timmiarpassuillu tamalaat manniliorfigalugulu tukertitsisarfiat. Alianarli aatsaat aallaruttuinnarlutik una soriallartoruna qanngorsuaq ikkulussuarlu kisimiuvoq. Avatarpannut aporami. Ikkarlinnatik apornerat ima sakkortutigaaq aquttuat naalagaat anaartikkami qaratsamigut savipillatsitsilluni. Taanna ilisimasortaat illuttut qarlimmiut kaasimaarami. Kaasimaani amunngitsoorlugit qarlimmi saneraasa qummut kilui tamaasa illuttut samunga ammut sipivai ilupaqutai ersinnalerlutik. Ajorneruvorli Ussing apornermigut samuuna itsinermigut alerujussuarpoq. Ikkarlinnatik aporamik kaajallaannarlutik ingerlaannaq tamaat Itillimut. Sukkasuumik kiviartorput. Itillitoqqap umiatsialivinnguanut tamaatsaat majorissaarput tassalu Ussing kivilluni. Taamani aasiit pisarnermissut Itillermiut pisinnaasut tamarmik aallaarsimaarrapput. Tuaviornerpaamik naalagaa niaqqumigut ajoqusersimasoq inuilu Sisimiuliaanneqarput. Umiarsuaq tinigutiinnavissoq Itillermiut aallaarsimanngitsut ujajaffigilerpaat. Tigusinnaasatik peersinnaasatillu tamaasa iluatigalugit. Aallaarsimasortaallu kalerreriaramik ilaat assut pisuunngulertorput soorlu imaattut aallaasit marlullit, qoorortuuaqqat, qoorortuullu assigiinngitsut, qinngutit, pujorsiutit ilaallu ilanngullugit pissarsiarisimallugit. Tamatumali kinguninngua puttallartitsiartortut tikikkamikku malugaat sutannguerussimagaat. Tassami umiiarnertut igitatullu Itillermiut naatsorsuukkamikku. Taava tamakku atorallarmata Sysselmandi kommunillu aallaarsimaffinnut Itillimullu angalapput ujajakkanik utertitsiartorlutik. Taamaaliorpullumi. Unnuannguaq taarsinnguassanngimmat Itillip kangerluata ilaanut Tununngasimukarput. Tassanissaaq aallaarsimasoqarmat. Tununngasimut pigaluarmata tikinneri malugineqanngillat inui sinngukkamik. Majuaramik toqqup eqqaa misissuiffigigaluarpaat sumilli Ussingimut tunngajunnartunik takusaqannginnamik utoqqatserusukkaluarlutik unnuarsuummammi tupermut iserput. Tamarmik sinipput ittuat pallorluni sinilluni. Ittuata pallungalluni sinittup avatinnguaniipput mitit mannippassui ilaalu nerrikuullutik tigunissaat ajornarsoruttortut. Ningiuat siulliulluni iterami assut Uissuumiu takuleramiuk Sysselmandi atorfini naapertorlugu nasaqartoq kommunalilu. Taava ningiuata uini aqqatigut taallugu nipikisaarani oqarfik: Naa, tikeraarpaatsit! Ittuat uikkami isini assaleriarlugit tikeraartini qiviarpai ilisaralugillu. Oqanngivilluni saannguaminiittut mitit mannissui qiviarpai. Isigilertoriarlugit meerannguani sinittut qiviarlugillu oqatuaatigaluni oqarpoq: Angajoqqakkut aasiit igaasakkulullarnerami. Aperigaluaramikkit Ussinngimut tunngasunik sianigisaqanngimmata aallarput. Aallaramillu tusarsinnaajunnaarmatik naammattunnguamik illarput. Issuaavik soraarummeerutissat ekstemportekster. Niels Platou, Qaartartulikkersaarutit. 1943 pinngikkuni 1944-miussaaq Maniitsumit paartoq Napasumut Atammimmullu nalunaareertortitaq tikimmat qissiat ilaasa navianartuusinnaanerinik mianersorfigisariaqarnerinillu tamanut ilisimatitsissut paarutigalugu. Taamani silarsuarmi sorsunnersuit aappaat nakkisatseruttorsimavoq, sunaaffalumi tyskit aqqartartui Atlantikumi pequffaseruttortut. Nunap naalagaata nalunaarutaatigut uloriasaarutigineqarput pingaartumik qaartartut qissiarineqartalersimanerat. Tamanna tunngaviliullugu qissiat suuneri paasinngisat suusulluunniit mianersuutigilluinnaqquneqarput piaarnerpaamillu niuertumut nalunaarutigineqaqqusaallutik. Taamani pissutsit soorunami maannakkornit allaaneroqaat. Pingaartumik niuertuuseqarfimmiusugut silarsuarmut avatitsinniittumut atassuteqanngilluinnaasarpugut taamalu ilisimasavut avatitsinniittunut tunngasut suunngilluinnarlutik. Aammami tamanna tupinnanngilaq pisuussutiginngivipparpullu. Paartup Peter Jørgensen ataqqa. Nalunaarut qulaani taaneqartoq nassarlugu tikinneraniit qaammatit arlallit qaangiussimapput. Aasarissoruttulersimavoq nunaqarfinnguarpullu aasiit Napasoq alianaalleruttulersimalluni. Aasarissinerup piutaanik ullaap tungaanit qatsungarulooriarluni ualiartornerani avannaannguaq Sanna Anna Qilaap killinngusaa simerluni. Silaqqiup nalunaaqqutaa. Juulimi ullut ilaat taamatut alianaalluinnartorsuugaa ualiartulernerani nunaqarfimmiunut aalassassimaarutaalersumik pisoqarpoq. Tassa angalaartut ilaat sumik eqqumiiginarluinnartumik kalitaqarluni tikimmat. Tikiussaa ammalortuuvoq saalimasoq qitermigut qillariqisumik siaminertarsualik. Saneraa allagartakujunnik tassunga eqqumiitsumut atavissunngorlugit naqitanik piuneqanngilaq. Puttallareqaaq nalunarani ilua silaannartaqarluarsimassasoq. Ilaatigut inuusuttuaranngulersugut alapernaalleruttornerit tunorliunianngeqaagut unami aamma takornartarsuaq tupinnaqalunilu kusanaqimmat. Takuinnarlugu nalunanngivippoq qaartartorsuussasoq allaanavianngilarmi. Ilumulli saneraani allannerpassuit paasisinnaagaluaraanni. Kisiannili soorunami ataatsimilluunniit ilaqanngilagut paasisitsisinnaasumik. Ajoqeqarpugulli seminariami atuarsimasumik. Taannaannaanngilaq aamma alla taamatut ilinniarsimasoq nappaateqalernilli pissutigalugu suliunnaarsimasoq nunaqqatigaarput. Angutit taakku marluk danskit oqaasiinik ilisimasaqarput. Eqqaamanerlunngikkuma niuertorutsimik kommunerådimullu ilaasortanit angutit taakkua saaffigineqarsimapput qaartartorsuugunartup allagartai inuiaat allat oqaasiinik allassimasut nalunanngikkaluaq danskit oqaasiinut eqqaanartoqaqatarsinnaammata misissulaaqqullutik. Ajoqit taakkua saaffigineqarnertik ilassillugu sapinngisannguaminnik ilioraluarput. Kisiannili erseqqissarlugu oqaatsit danskit oqaaserinngikkaat paasisinnaanngilluinnaratillu. Oqaatsilli marluk taamaallaat danskit oqaasiinut eqqaanartoqarsinnaasut kalaallisuunngorlugit ima isumaqaratarsinnaasut oqaatigalugit navianartortalik aamma assakaatinneqassanngitsoq. Soorunami kikkut tamarmik isumaanni qaartartoq kisimi siunniunneqarsimammat nassuiaatit taakkua qularunnaarsitsilluinnarput takornartarsuaq taanna qaartartorsuussasoq. Kalillugu orsiviup ataanut uiaanneqarpoq. Angutit pillagunarnerpaat akiartaasarlugu qajassuuteqalugu orsivimmut majuppaat. Tassani parnaarunneqarpoq orsivillu palleqqusaajunnaarluni. Taamani ukiukikkaluarlunga misigisimavunga sorsunnersuup amiilaarnartuisa ilarsuata qanoq qanitsigigaannga. Upperilluinnarpara qaartartorsuaq qaariaannaq orsivimmi mattusimaneqartoq. Qularinngilara nunaqqatikka amerlanerpaat aamma uattulli misigissuseqarsimassasut. Ullut marlussuit qaangiuttut tarajorterivimmik saarullinnik erroqqitassanik ulapputtunut akuullunga ulappuseruttortunga pujortuleeraq Ikerasaarsummit nuisoq suaarutigineqarpoq. Allaanavianngilaq qaartartorsuarmik takusaasoq. Oquutaq tikilerpoq niuertussaq Kaju Nystrøm ilaasoralugu. Nioqqaaveralakku tulakkamik taamak orsigimmut majuaqaat. Ila pissanganeq angeqaaq. Suliniaraluarpugut kisianni isigut soorlu orsiviup tungaanut naaliartut siutit affali. Mulungaaratik orsigimmiut Kaju niuertoruserlu Siivaleeraq Sivert Heilmann siulersortoralugit aniaqaat. Qaartartorsuaq nassarpaat tamatumuunali akiarneqanngilaq. Assakaaterusaarlugu pissangasoqarpalunngivillutillu aqqutileqaat. Soorlumi silakasiga assallattoq. Assakaatinneqassanngitsoq assakaatikkaat. Suliffik qimaqqusaanngimmat paasisaqanngilertorpugut. Ningiortatta ilaat Paaliit peqqussut aallarnaveeqqussut unioqqutillugu paasiniaalertorsimasoq uterluni nassuiaammatigut ima oqarluni aatsaat paasisaqarpugut: Qaartartuunngilarooq, piinamunagooq assakaasorsua. Sunaaffamiuna Piilip assakaasua. Qujanaqaarmi taamani nunatsinni suli Piili takornartaammat. Piilip assakaasuata taassuma pissangatitsinerata kingornagut qaartartut qissiaasalerput. Siullersaalluni Ialimi Jeremias Stach napasup kitaani nunarsuup siorarliini qaartartumik qissivoq. Qaannamik angalaarluni sissami tipeqqasoq naammattoorsimavaa. Imaannguatsiarpoq savitoorniarfigitsiarsimagaluaraa. Taamaaliorsimagunili qujanartumik ajoqutissarsiffiginagu. Piaartumik Maniitsumut nalunaarutigineqarpoq. Nakorsap pujortuleeraa Appa atorlugu qularnanngitsumik sukkanersiuaralugu niuertussami Kajumit qaartartoq taanna qaartikkiartorneqarpoq. Ajoraluartumik qaartitsineq najuffigisimanngilaq, taamani ukiukippallaarpunga. Taamalu inuusuttut arlaqartut qaartitsiartornermi ilaasinnaatitaasimasut ilagisinnaanagit. Niuertoruseq aamma ilaasimavoq. Unnuarsiorlutik aallarmata ilaatigut innakaaginnarpugut. Taamani soorunami qaartartut tamakku umiarsuarniutit qanoq sakkortussuseqarnersut takorloorsinnaanngilluinnarparput, ilami taamaattumilluunniit takoqqaarsimanngilagut. Unnuarnerani qaartippaat. Sinilereersut tamarmik itersimapput. Isumaalunneqaleraluarpoq tassami nunarsuup portornagut pujoq innerlu nuiallassaarmata silaannaq issulitsillugu qaarpallannersuaq peqatigiinnarlugu. Qaartartup qaarfia kilometerinik arlalinnik napasumiit killiugami qujanartumik qaartitsiartortut suuaratik angerlamut apuupput. Pisimasoqanngitsoorsimanngilarli soorunami. Appa qimaalluni aallarsaruttortoq qaartiterusussat qaammata ilaatigut isumaqarsimagaluarput tassa qaartartoq qaartoq. Sunaaffali aappassaaneernermi qaartartup sakkortuussusia misigiumaarlugu. Niuertoruseq nunamiittut ilagisimavaat isumassarsimavorlu innaarsiumaninnguup qaani pallorluni isiginnaassalluni. Tassami qaallarpat ammut pissiinnartussaassaaq tammikaasoqassagaluarpat, taamaalilluni imminut illersorsinnaalluni. Sunaaffali qaallarmat piumassuserinngisaminik erfigigussaasimavoq innaarsiumanikasikkullu nakkarsimalluni. Appamik qimaasut tammikaasunit milloortissimaqaat qujanartumilli tassa ajoqutissarsisoqaratik aniorsimallugu. Qaartartoq qaarnermini imeqqutaallanik saarulleeqqanillu taamaallaat toqutaqarsimavoq inigisanilu sissami qaarsortarsuaq itersigaatsiarsimaqalugu. Tamatuma kingorna imaannerpoq aasaq taanna imaluunniit aasap tulliani piniartoq Aantaliarsi Andreas Jessen ulloq ataaseq qaartartunik pingasunik qissivoq. Illumi silataaniit qinngusersaarluni ammaqqumi saatserusaartut takusani qissiaralugit. Uagut ilarsuat umiatsiamik kaleqarput. Avannaannguaq tissiataarlugulu inuarniussuaq kaleqigatsigu inuunermi puigunaatsorsiama ilagaat. Isumaqatigiippugut napasup illuinut nuisasumut tulaatissallutigu qaartinneqarpat nunaqarfimmiut tamarmik Takusinnaaniassammassuk. Kalerusaallaratsigu Napasup kitaatungaanut Qerrulinnguup Kujaliata Qaqortartuup Avunnarliatalu Tunoqqusaavatalu kangiatungaanut pituttorparput tassani qaartinneqartussanngorlugu. Pituttoreerlugulu aamma tassa sapiinneqqusaattorsuanngorpugut imaaliorluta. Avannamut saareerluta qaartartoq aqutsinnik taliffigisarparput. Iputtut piareerluinnartullu aqup issiaviata qaanut anaasisussaq qaqisarpoq iputip naffarsua tigummillugu. Nukini tamannguisa anaallaraalu iputtut avammut aallarsartarput, tassagooq sapiinneqqusaattut. Taamatut qaartartoq unataarillaratsigu aatsaat qimapparput. Qaarsimasuugaluarpat amiakkoqarunanngivikkaluarluta. Qaartartut ilaat Napasup kangiatungaanut Isukup tunuanut pitunneqarsimapput. Ajoraluartumik qaartinneqarmata pavani kangiani siamasinnerani angajora-Kaali Karl Platou eqalunniaqatigaara. Eqalunniarfipput Napasumiit miilit arfineq-pingasut inornaviarnagit kangilliuvoq. Taamaattoq nunaqqatigut tasamani sorsuppaluttut tusaavugut. Taanna unatagarsuarput qaartinneqarmat alutornarsimagunaqaaq. Silaannaq issulissimaqaaq illut igalaavisa attateqqalaaginnarsimagunarpaat. Taamanikkut nukappiaraasut ilaat oqaluttuartarpoq qaallarmat nasaartissimalluni. Isukup assuatungaani aappaa qaarani kiviinnarsimavoq, sulilu tassa kiveqqasunnguakkuluussaaq. Qaartartumik ataatsimik qissineq 50 koruuneqartitaammat Aantaliarsi taamani ulloq takulluavissimassaaq. Issuaavik Aliikkutassiaq, Atuagagdliutit 1981. Karl Møller, Piitaaraq, Peter Berthelsen, Palasi. Maniitsormiuuvoq ukioq 1885-ip eqqaani inuusoq. Inuk nalinginnaasuuvoq immikkut malunnaatilimmik taasariaqanngitsoq. Atuarsinnaananilu allassinnaanngikkaluartoq immaqa oqariallaqqinnera oqaasissaminillu akunnattuujuissusia pillugu ulluinnarni palasimik taaneqartarpoq. Inuuvoq nuannerluinnartoq, assakaatitsiinnavissutullu illuni illartarluni. Aalisartuuvoq aalisarnerlu assut nuannarisaralugu. Unali kisiat ajoqutigisarlugu sila pujortillugu puupannarilluinnaramiuk. Ilaanniaasiit Kangerluarsummiillutik kiserrammi umiatsiannguaminik kitaatungiminnut ningittakkiarsimavoq. Taamanigooq qaqqat maana ataannarmikkut kipillutik pujortut. Taannaqa pilersimavoq ningitsivini qaangerujussuarlugu Kangerluarsummi samunga unnuaq tamaat isortukkut silammukarsimavoq. Aatsaallu pujuerluarmat sumiissutsi paasisimavaa. Samani samani illulissuup saqqaaniilluni. Sumiiffini paasillugu taannaqa timmut aallarpoq. Unnuaq ullorlu tamaat timmukarpoq. Silagissorsuugaluartoq ilaasa nunaqqataasalu isumageqaat naamimmi qinertaraluarlugu nasittaraluarlugu nasittaraluarlugu takkueqanngivimmat. Taamaalluni unnuttorlu Qeqertarsuup nuugut nuisoq oqaatigaat. Tikittorlu nuliata oqarfia: Piitaaraangaa sumiikkavit? Piitaaraangaa sumiikkavinuna? Ingerlatiinnavilluni nulia akivaa: Akilinermiunut kristumiussutsimik nalunaarfigineqanngimmata tusarleriartorakkit. Sorsunnersuup nalaani Maniitsumi Schultz Lorentzen palasiuvoq. Taamaalluni aalisartut ilaat palasikkut Schultz Lorentzenikkut kammalaataat assut kusanartumik nataarnarsimavoq. Puugutaq aappaluttoq salilluaqqaarlugu nataarnartup nuliata nataarneq qitiminersua ikeriarlugu meeqqami ilaat marluk oqarfigai: Una palasikkunnut aakkallarsiuk. Muluuramik iserput: Qujanarujussuuvoq, taamagu ilimasugatik. Oqqersuutaa kalaalerpalugalugu pasitsalerluni arnaata apera: Kikkunniikkassi? Palasikkunni Piitaaqqakkunni. Imaallaat Piitaaraq palasimik taaneqartarami nataarnamik pajutsippoq. Ukiakkut ullaannguaq suli taartoq aalisariarluni allamik aappaqarluni aappalaakkut attarsuisa ataatigut tamakkiulluni isissimavoq. Aappalaakkunuku attarsuisa ataat kanajorpassuaqartartoq. Atisani taarseriartorlugit iserlunilu nuliami navigilerani akisimavaa. Tusassagaluarputit aappalaakkut attarsuisa ataani kanissut ullaarsiummik tusarnissusii. Nulia Karoline mersullaqqilluinnarami iminneqartuartarpoq pingaartumik juullilernerani. Taamaalluni mersukkani ineramiit qarsorserniarlugit silamiitissimavai. Unnuarli taanna kanannersualermat tingissimallutik. Ullaakkut sanilliata KGH-mi atorfillup suliartussalluni anigami takulersimavaa Piitaraaq nivaatserluni apummik assattorujussuaq. Pilersimavaa: Qinigaqarunarputit. Piitaaqqap pisarnermisut ingerlatiinnavillugu akisimavaa: Unnuaruna kanannarsuup pupiusaakka tingissimammagit ujarikka. H.C. Petersen. Aavarneq misigisaavoq puigunaatsoq. Tassami tuttut tuttunniarnerullu inuit inuunerannut sunniisinnaanera mikigisassaanngilaq. Aammalu nuannaaruterpassuarnik inunnut tunisisimavoq. Taamaattorliuna aamma aavarnerup ilaa ilaanni ilungersunartaqisoq. Tupinnanngilaq inersimasut aavaqqaartut qiasarmata. Ilami ilaat aavaqqinngisaannarput. Takusarpakka qasunermit savitik kaasarfimmiutik allaat oqimaagaluit igikkaat. Uangattaaq meeraallunga tuttumik pernarama angerlamut qiavunga. Atisakka sialummik timinnut nipputivipput, qasulluinnarpunga. Nammannerlunnermillu aappara angumaneq saperpara. Taava tuppallersaatigalugu qiasarpunga aapparmalu utaqqigaanga tikileraangakku qullingiartortarlunga. Unnukka angerlamut tikikkatta qasungaarama nerinangaluunniit atisakka masattut eqqaannariarlugit siniffik puunnut pulavunga imminut neriorsorlunga inuuninni aavaqqinngisaannassallunga. Aqaguani ullaakkut qaamanersuup itersarpaanga. Silagissisimavoq seqinersuaq aasarissuaq. Tupermit anillunga qaqqat tungaannut qiviarama soorlu suut kajungernartorsuit qaaqqusisut. Taama tuttut aavarnerullu uangattaaq tigusarisimavaannga. Oqaluttuarpassuit aavartarnermut atasut oqaluttuarineqartarsimapput. Tusakkakka amerlaqaat, ataasinnguaq maani susarnaveqqusiullara. Aasamigooq ullut ilaanni silagissuaq kiassuaq utoqqannguaq qulitsalinnguaq aavarluni ingerlavoq. Nuileriallaraa pannersuaq naani qallinngorlugit nunamut nallarsimagami nissuni qummut tikkorlugit seqinersuaq saallugu sinittoq. Utoqqannguaq tulluukkami. Tassami panniliartussanngorami. Una tulluunnermit Qooruumi immernissaaluunniit eqqaanagu pannersuaq oqarfigaa: Salaqigujutit. Pannersuaq pissiinnaq nikuikkami tassatsiannguaq tarrimmat annaavaa. Issuaavik nunanni uumasut, atuakkiortoq H.C. Petersen. Carl Møller. Atisamikkut qallunaanngoriataarsimapput. Ukioq 1942 pisimasoqarfiuvoq. Ilaat makkuupput. Taamanikkut juuni naaleraa Kangerluarsummi saarullinniarluta tusalerparput Amerikamiunngooq kalittaataat Palamapiluunersuarmi kalilluni Kangerlussualiaraluarluni Appamiut sioraanni Uummannaarsualaap avataani aalaakkerluni ikkarlissimasoq. Tusaannarlutigu maani unnuaruaa taarsinnguassanngimmat umiatsiatsinnik ornipparput. Nuanneq. Taamanikkut arfininngortuuvoq. Ingerlaannarluta Maniitsoq tunoqqullugu avannamut aallarpugut, sermersuut karraqqullugit. Taamani Maniitsoq pujortuleerannguani pingasunik 26 foods missaanni angitigisunik peqalereersoq. Taakkuluaasiit ippassaammalli ornigareersimagaat. Sermersuut karranullu pilluta takoreerparput sumiittoq. Taaka Appamiormiut qanittunnguugamikku piuminartunik peeruminartunillu nerisassanillu piiaaffigereersimagaat. Kangerluarsummiit aallaleratta pilerisimaqigatta sumik sakkuusinnaasunnguamik tigusaqarsimanngippugut. Taamaattumik Appamiunukaqqaarniarpugut sakkussatsinnik atorniarluta. Appamiunut pigaluaratta ataatsimilluunniit inummik takusaqanngilagut. Angallalaallu inissaminniillutik. Sunaaffa sapaatiummat pisinnaasut naalagiarsimasut aammami uisaallatsitsiniarsimagami. Utaqqimmersorluta naalagiat soraarput qallunaartarasaavillutik. Aterfiormata pileriarpagut kalaaliinnajussuit ippassaammat ikkarlittumik atisanik pinnattaaminnik atorlutik. Atisat nutaggariit ilaat tungujortut ammukaannguanik allallit. Aasarilluni kiattorsuugaluartoq ilaat habitsimik qaavisigut kavajarsualisaarput inuusuttuinnaappullu. Ilaat inuusuttoq nutaggariinnik habitsilisaarpoq. Taanna kameqarpoq tungujorsianik nutaggariinnik qularnanngitsumik Amerikamiut ilaata avannaamiunut pisiarisimasaanik. Nasaqarporlu qaallorimmik igasut nasaannik. Massakkut takorluuleraangakkit qungujuttarpunga oqarsinnaanangali tulluarisorsuugaa. Aamma qaliaranngitsumik illuinnalinnguit ilaata pissarsiarisimavaa ullumi takornartariunnaagarput issiavik kaavittartoq. Natermut aalajangerfilik. Illuallu mikisunnguugaluartoq taanna naqqup qeqqanut inissinneqarsimavoq. Iseraanni inaanni takusariaqarpoq ittuata meeqqani marlunngorlugit natinnguaminni kaajalukaarukkai. Inuullu taassuma pissarsiaasa ilagaat taamani inuiaat allat imarsiortuinit aalisartuinillu aatsaat takusakkagut kummit takisuut, naak taamalili kumminik naatsunik nioqqutissaqartalereeraluartoq. Ileqquliukkaluarpaalu kummini pavunga qullarlugit sissami naloraarneq. Ilaanniluunniit umiaasani aaqqinniarlugu naloraarneq. Pigileqqaarami Kangaamiunut qallunniarneri tamaasa atortarsimavai. Taamaalluni Kangaamiormiut ilaata nipangiinnassanngitsup appiussimavaa allaanngivippoq uuma tatituup kamikorsui atorai. Meeraanitta nalaani Tuluup atuakkiarinikuuaa kristumiup qilammut ingerlanera sinnattukkatut takorluugaq assut qalipaatilinnik assiliartarissaartoq. Assullu nalimini atuarneqartarsimasoq. Aamma assiliartalerlugu kalaallisut nutsigaavoq. Taassuma assiliartaasa ilagaat tatitooq kummersuartut ittunik atugaqarluni marullussuaq ikaarniaraa. Aamma illut arlaannut iserlunga ittuat oqaluttualerpoq assut akisoorsuarmik pissarsisimalluni raatiukkunngooq oqaluttaassuaq pinnattaarisimallugu. Ittuata takutinniaraluaraa naamik nuliata takuteqanngivippaa aserooqinaatigugooq. Taamaalluni nulia uimi ilungersorfiginnalermani ornikkamiuk igalaaminertut qajassuutsigalugu illerfimmit ammuppaa annoraaminermik qaqortumik poortorluarsimasoq. Pissangaqaluni ittuata puialermagu ledningit takkajaarsuit ikkuffiilu nuipput. Tamakkerlugu puueriarlugu siggumminut tutsingajallugu raatiukkut oqaluttuusaarluni haloortorlunilu aallartikkuni. Tamaat puuerluarmagu pileriarpara unngiaat innaallagissamoortoq. Aamma taanna kingorna takorluuileriarlunga qungujuutigisarpara. Innaallagissamut ikkullugu aatsaat haloortuliinnartoq umii qatimaarujuinnarluni nutsoqqajarimmagit. Ilami aasaq taanna pisimasoqaqigami. Tamatuma ukiua HK-p umiarsuaassuisa ilaat Alma Kangerlussuarmi ikkarlimmat Kangaamiut Appamiullu sissaat paajat qillertuusat puukorpassuaqarput. Issuaavik, soraarummeerutissat, ekstemporaltekster. Carl Møller, Saattuatsiaanigooq qivittorsuaq. Saattuatsiaat Maniitsup kangiatungaaniippoq. 1940 tikillugu illorsua suli napagaluarluni. Aasiit qanga Hannilip qassussuaqarfigisaa aataanik qilalukkanillu pisaqarfigilluartarlugit. Taamanersuarmillu soorlu sumiluunniit taamatut pisartut igitassat illup silatinnguanut iginneqartarput. Tamakkulu eqqaaviit ukiut ingerlaneranni ivippassuarnik naaffigineqartarput. Ilaanniaasiit maani serfaat nalaanni qaannat marluk serfaartarniareerlutik angerlaleriaramik Saattuatsiaanut tulassimapput ivittarniarlutik. Taamanikkut iviit pinngitsoorneqarsinnaanngillat oqortuugamik kaminnut pinerineqartaramik. Ilaannilu panerluariartut qaap ataanut alliliunneqartarlutik. Saattuatsiaani illorsuup matua Ilorleq ilummut mappertartuuvoq 5 kilo missaanni taalialimmik matusaateqarluni. Matukkut Ilorlikkut iseraanni oqimaalutaq taaliarlugu iluaqutigalugit matu isumaminik matussaaq. Taakkua ivittariat ivittaruttulerlutik tusaleriallaraat illorsuup iluanit pisorpalaartoqartoq. Ersiummerlutik igalaavatigut ilummut itsuariallartut illup iluani qaqortumik ipertuupilussuarmik annoraali. Soorunami alla eqqaanngilaat qivittorsuaq. Kiuertoraluaramikku, apersoraluaramikku akissananilu taamaallaat qatimaarujukkuni. Ukua nalunngiinnarpaat qivittut ilaat kisimiittuarnermik oqarneq sapiliusavittartut. Apersoraluaramikku ilannguaminullu kikkuunersunut qimataminut uteqqullugu akineq ajormat aappaata tatitunerup aappi Maniitsumut oqariartortippaa qanittunnguummammi. Aappaata oqariartussalluni aappi qimappaa matup Ilorliup killinganut seeqqummerluni aallaanni piareerlugu qivittoq Biibilimut tunngasunik oqaaqqissaaraa. Taamaallutik Maniitsormiut kalerripput. Saattuatsiaanngooq illorsuata iluani qivittorsuaq. Tasamagooq taassuma oqaluuterusaarpaa. Taamaalluni isumataartitsiniartup nulia kalerrilluni aanngaallilluni oqarpoq killorngulluni oqaannerliussanerpaa. Maniitsormiut ulapputtunnguupput. Umiatsiamik sukkanersigukkamik angutit nukimikkut ilisimaarisat anguarsiullugit aallaasit allunaasallu ninngusuut qivittumut qilersuutissat ilaallu ilanngullugit nassarlugit ipussaaginnaq qangali Saattuatsiaaneereerput. Suli allamik isumataartitsiniap killissinnaanngikkaa. Takorusoqigamikku arpaannaq igalaavatigut siulliit itsuariallaraat nanukasik ipermik suunngitsoq. Illup iluaniinnermini inuussutigisimavaa naqqani orsoq aallu parngunnikut kukkilaartorlugit nerisarlugit. Nanoq meqqussaralugu illup naqqata sorujuinik poorsimapput. Taamaalilluni oqaaqqissaarigaluartup pernartaralugu nannuttaraa.